Pero sin embargo parece que hubiera un proceso. There seems to be a process, nevertheless. No, there was never any process. There's a dream of a process. By no process you became what you are. No hay un proceso, solo hay un sueño de un proceso. No hay proceso que te haya hecho a ti ser lo que ya eres. Otherwise you always want to be a more fast processor. Porque si no siempre vas a querer ser un procesador más veloz. Higher 21.4. tact like an Intel or Doble núcleo. Intelligence or AMD or processor. There is a dream of a process, but by that process no one was processing. What is processing? Processing. Hay un sueño de procesar, pero no hay nadie aquí que esté procesando nada. Yes, there are infinite processes, but no one ever attained himself by any process. Que hay un número infinito de procesos, pero nadie nunca se realizó a sí mismo por ningún proceso, a través de un proceso. Infinite caminos, but nothing to reach. Hay un número infinito de caminos y ningún lado a donde llegar, ningún destino. But you cannot say I did it my way because you never made it. No se puede decir lo hice a mi manera porque uno nunca llega. Hombre, yo no digo que haya un proceso que lo hagas tú, pero da la sensación de que hay un proceso que ocurre. Sí. It doesn't say necessarily that it doesn't mean that there is a process that one does himself, but more than a process that just happens. Or that's yeah, but for what? ¿Hacia qué o para qué? No sé si lo hago para qué. Yo tengo una sensación. Antes te comentaba en la terraza, Guillermo, que este año estoy teniendo mucho... You're already guilty. You're guilty and your punishment is that you are born. Así que ya eres culpable y tu castigo es que naciste. That your process is already over. Sí, tu proceso ya se acabó. The judges already went home. Y los jueces ya se fueron para casa. Because by being born you have a life sentence. Porque por haber nacido ya tienes una sentencia de por vida. And on top of it, a death penalty. Y encima de ello una sentencia de muerte. That is when you have a body and una you are born. Una cadena perpetua. El momento que naces tiene una cadena perpetua y una sentencia de muerte. It's amazing, yeah? And you are self-guilty. Y te han encontrado culpable. Sí, culpable de todo. Maximum culpa. Maximum. Mia maximum culpa. Culpa. And you cannot blame anyone for your stupid idea that you are born. Y no se le puede echar la culpa a nadie por la idea esta estúpida de que hemos nacido. It's easy to blame your mother. Es fácil culpar a nuestra madre. But then your mother is blaming her mother. Pero tu madre culpa a su madre. And the mother blames her mother. A la madre de la madre. Where's the end of the mothers? ¿Dónde está el fin de las madres? When some are clever, they blame the father. Cuando alguien es listo, le echa la culpa al padre. The blaming never ends because you can go further and further away and you will maybe end up with yourself again. Yeah. You know the puppets in Russia, these little mamushkas getting smaller. Matrushka. They stole it from China. Because the thing before it was Buddha getting bigger and smaller. Little Buddhas, smaller Buddhas, bigger Buddhas. Like a symbol of, if you want to go to the very essence of Buddha, you can never find the end of Buddha. It will always be smaller. Like now the science, they always go deeper and smaller, measure, strings now and smaller, and they can never find the end of it. Que era una señal lo de los budas, porque da igual cuánto te metías dentro de un Buda, siempre había otro más pequeño, entonces era una manera de decir que nunca puedes encontrar el Buda real, sino que siempre hay para adentro más y más. Y es lo mismo en la ciencia moderna que están buscando la materia. That is like the meditation of nothingness.
con la meditación de la or nada. wisdom. The wisdom wants to show you you are nothing, no thing. La sabiduría quiere demostrarte que no eres nada. And then the love should bigger me, by bigger me, the bigger lover. Y el amor te enseña que eres mayor. Everything, everything. Todo. You stretch your perception out into the infinite of the universe, and you penetrate everything with your conscious, with your spirit, and then you're one with everything. Que tu amor. Bigger. Tu amor crece y se penetra toda la parte del universo. Smaller. That's your idea of progress? Uno dice más pequeñito, el otro dice más grande, y te pregunta que si esa es tu idea del progreso. El progreso para mí es... Some people come to me and they're a little bit older and say, as more I listen or I'm on this my way, I get more peaceful. Alguna gente dice que cuanto más progreso, más pacífico me siento. Que es lo que estábamos hablando de la paz. So I'm feeling more and more at peace with myself. Más en paz conmigo mismo. And then I can only tell you, yes, aging is like that. entonces su respuesta es sí, el volverte viejo te ocurre eso. Because you don't have so much energy anymore to fight, that's all. Al final me va a sacar. Me va a sacar ahí con esa guitarra. It says eventually you're going to take it up from him what he's really trying to say. Yeah, but I have to. Fishing. Tengo mi sensación es como si tuviera un orgullo muy grande y eso es lo que se está machacando. Entonces lo primero que se ha producido es que cada vez se me hace más palpable lo orgullosísimo que soy. He says he feels really proud, he's got like a really big pride, and this pride is being beaten up, so every time progressively it's becoming more and more obvious how proud he has. Yeah, but then he is even more proud that he sees his pride gets hammered. Dice, ¿te sientes orgulloso de haber percibido ese orgullo? Dice, eso te claro, then claro. The pride hides behind some humility. Lo que pasa es que ahora se me hace muy consciente. La única diferencia es que antes y ahora tengo el mismo orgullo. Lo que pasa es que antes ni siquiera me daba cuenta. Antes no era consciente de él y ahora es que lo estoy viendo y constantemente estoy diciendo, mira, otra vez. Saying his pride is probably as big as before, but the big difference now than before is before he didn't notice and now he sees it, so he's continuously watching it going, look at it, there it is. That creates a... What does it mean? ¿Y eso qué significa para ti? ¿Que duele o...? No lo sé. I don't know. No sé si es un progreso, o si no es un progreso, o simplemente una cosa diferente, pero ahora mismo es lo que yo vivo. Llevo como 5 o 6 meses que de buena primera. I'm in the same mess as before, but now I'm aware about it. Yeah, he says from here for the last 5 months to this is what's coming up now, and he doesn't know whether it's progress or not progress, but it's just what's happening for him. Because you were asking him about his idea of progress. But as I said, it will always be different. Y siempre irá cambiando, como dice. If you compare now as 5 months ago, it will always be different. Si comparas ahora con hace 5 meses, siempre será diferente. And if you compare yourself to yesterday, you're different today. Si te comparas con ayer, también será diferente hoy. Okay. Comparison, that's ignorant. That only corpses compare themselves to yesterday. Claro, es que incluso, es que tienes razón, incluso dentro de eso hay el deseo de darle importancia a eso. Yeah. Even within this pride that I have, there is this kind of tendency to give importance to this whole process. So that's more of the same pride. It's a self-importance. Es una importancia del and out of self-importance, importance.
Que está la impotencia del ser y la importancia del ser que las confunde a veces, creo. Comes self-pity. De ahí viene la pena, el fusil. Because only the pitiful me needs importance, weight. Porque solo el yo piti. Mercy. Self-pity. Que sí, el que se autoflagela. Pobre mío. Que vienen junto al que se autoflagela y el que se cree grande, no van tornándose. There's always this, why me? Porque yo, Why me? That comes whining. Whining, whining, so. He is. I knew that was coming. He is a perfect example. Why I'm Dutch? Why me? Why am I so long? Why cannot we be a bit shorter? It's always not perfect. dice que es un ejemplo bueno de yo, porque yo, porque yo, porque a mí. Que él es un buen ejemplo porque siempre tiene cosas que porque yo. Okay. That's the nature of this little phantom. Why? Okay. La naturaleza de este pequeño fantasma es esa, la de por qué. Why Buddha? Why not me? ¿Por qué Buda? ¿Por qué no yo? Why has my girlfriend the girl I want, not me? And why do I have that girlfriend no one wants? ¿Por qué? Porque él tiene la novia que yo quiero. What do you mean? Yo tengo la novia que nadie quiere, ni yo. Why me? Is that the process? Ese es el proceso. And when you wake up one morning and you look at your girlfriend, oh, it's not so bad. Then you know something must be wrong. Entonces te despiertas un día por la mañana y dices, mira, tu novia dice, bueno, no está tan mal. Y luego ahí es cuando te das cuenta de que hay algo que tiene que estar mal, de verdad. Then you think, oh, my acceptance was growing. Ah, mi aceptación ha crecido. My tolerance limits are now further. Mi límite de tolerancia. I really start to like my wife. Me está empezando a Something gustar mi happened esposa. with me. Me ha pasado I'm not dead. Something happened. I'm not dead. Yeah. No, as I said, yeah, it's all like once upon a time there was one who had time. And when you have time, you compare the time before and the time now and what maybe you want to be in the future. Maybe. Ya sé que érase una vez había alguien que tenía tiempo y cuando el momento que hay alguien con tiempo, entonces compara lo que era antes, lo que era después, lo que era... Siempre hay quizás y quizás. And if you listen to old Bodhisattva men or some, they always compare themselves as where they are when they were young. And then when they're young, there, the glory of their whatever, the time is over. But when I was young, I was like this and blah blah blah. Siempre escuchas a los mayores que se comparan a sí mismos con antes, pero siempre es cuando eran muy jóvenes y eran las épocas de la gloria. So less future, the past is very glorious. Cuanto menos futuro hay, más glorioso es el pasado. Young boys, they go, oh, when I will be grown up, I will be the bear, I will be a rich man, I will have the best wife. Then postponing. But when you, as older you get closer to, that's the process. Then you look back how it was, your glorious time. When you're young, your glorious time will come. When you're old, your glorious time already is over. It's never right. Cuando eres joven siempre el futuro es lo que es glorioso, ¿no? Cuando sea mayor voy a tener mucho dinero, una esposa perfecta y tal, y cuando eres viejo es el pasado lo que es lo glorioso, entonces nunca es donde estás, nunca está correcto.
Never perfect. That's good. Nunca perfecto, eso es bueno.